Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. E rima katoa ngā uniana e wero ana i te kāwanatanga i te Kōti Teitei a tērā wiki, nā runga anō i ngā panonitanga ki te ture o te utu taurite. E āta tirohia ana te reanga hou o ngā kaiwhakatangi kitā a Te Arawa i te putanga mai o tā rātou wānanga hou a a Toi Pūmanawa i tū ki Rotorua i te mutunga wiki. Ana, kua tohua te toa o ngā whakataetae rīki o Waikato, ana, ko Ngarowahia tonu. E te tī, e te tā, nau mai ki te pae kōrero a Te Karere. E rima katoa ngā uniana e wero ana i te kāwanatanga i te Kōti Teitei ā tērā wiki, nā runga anō i ngā panonitanga ki te ture o te utu taurite. Hei tā ngā uniana ko aua panonitanga rā e whakahāwea ana i te wahine, ahakoa e tohu ana te kāwanatanga ka whakangāwari kē i ngā pūnaha me ngā whakahaere pūtea, nei rā te puranga, te pūrongo a Rīnini Tuitupou. Kei te tuaki anō ēnei wahine, ā, kei te kawea a rātou take ki te Kōti Nui ki te wero i te ture utu taurite hou. I tū te ture utu taurite hou i te marama o Mei, This is a policy that I said at the start of my term I was interested in pursuing. It became really clear uh, this year that my cabinet colleagues wanted me to work on this as quickly as I could. Mm. Uh, I am a team player, and so I did my job. Engari e ai ki nā uniana, kai te katia te ture hou i ngā whiwhinga utu taurite ki nā wahine. E whakawhiu tonu atu rā, tūkinohia nei tonu tēnei Kāwana i nā mahi a te wahine. I raro i te ture i mua, 60 ōrau o nā wahine i roto i nā wāhi mahi i āhei ki te whai kerēme mō te utu taurite. Heoi anō, kua hikina te pae ki te 70 ōrau, ā, kua whakakorea nā take kerēme katoa e tū nei. Pay equity is still here, people can still take a claim for pay equity and nobody has had their pay cut. Karekau rā ēnā wāhine, ēnā kaiwhakaako e taea te tuku kerēme i runa, i raro i nā ture hou nei. Hei tā nā Uniana, he mahi whakaparahako te ture hou, ā, kei te hiahia rātou kia whakahokia nā take kerēme i whakakorea. Kei roto i nā whānau katoa he wahine. He wahine. And tēnei mahi whakawhiu a tēnei kāwanata, kāwanatana, ā, ka taka mai ki runa i nā wāhine katoa. Heoi anō, kai te pūmau tonu te kāwanatana, ā, e mea ana e taurite ana te ture hou ki te ture mō nā tikana tanata. Whakatūhia mai tētahi komiti whiriwhiri, e taea e te komiti whiriwhiri te rongo ki nā, ā, ki nā kōrero a ēnei wāhine nei. Ka tukuna e nā uniana i ō rātou kerēme hei te 29 o Akuhata, whai muri iho ka whakaeke anō nā wahine i whakakorea ō rātou kerēme utu taurite. Lineni Tuitupou, Te Karere. He marae kei Tāmaki Makaurau ki te rāwhiti, he kaha tō rātou nā here ki a Ngāi Tūhoe. E whakanuitia ana te angitu o tā rātou nā wānanga tuarua o te rongoā Māori, e kīia nei ko te pito o te aroha, i tū i te mutunga wiki nei. Ko te wānanga nei e ū ana ki ngā tikanga rongoā tuku iho a Tūhoe, me te whāinga kia whakarauora anō He whakauru anō hoki i te rongoā Māori ki te hunga e hiahiatia ana i ngā taiao noho tāone nei rātou e noho tawhiti ana i ō rātou tūrangawaewae. Kei a Te Ōkiwa McLean te roanga atu. Pūorooro ana te tangi a te pūtātara. He whakamahea i te tinana, te wairua me te hinengaro o te tangata. Tuatahi hei whakakao i a Te Tira Hou, tuarua, Tūhoi, ki Tāmaki, tuatoru, ko te hāpori tērā. Ki te tūhono te rongoa, Te ao tawhito o te rongoā ki ō tātou uri. I whakatuwheratia ngā tatau o Te Tira Hou Marae hei āhurutanga wāhi ako, wānanga hoki, i ngā tikanga mirimiri, romiromi, karakia me ngā rongoā mai ngā rākau Māori. Me pono waku kōrero, ko roa e mātou e mahue ana wēnei āhuatana tikana Tūhoe ake, otirā tikana Māori, o te rongoa Māori, nā atua Māori, nā āhuatana Māori. Hei tā ngā kaiwhakahaere ko te tūhono i a ngai Māori noho tāone ki ngā mātauranga taketake e tau ai te mauri, e ahuru ai te wairua i te noho manene ki rō tāone. Ka timata ake nā mahi ki runa i o tātou marae. Koina te rongoa tuatahi, ko te hoki a Tūhoe ki a ia anō. Ana ko te tirahau tēnei Mō te nuinga o mātou e noho tāone ana. Me te aha kua tahuri te aro o ētahi whānau ki te waihanga i te wai ririki mā ngā para hua rākau, hua whenua hoki. He tirohanga hou, he rautaki hou hei whakapaipai i te taiao. Te whakaora enzyme i te wai kia whakapai ai nā wai katoa puta noa Aotearoa koirā tō rātou hiahia. So, he wānana anō wēnei E whakatūhono i ngā āhuatana i waenganui i ngā iwi taketake o te ao. Hei, ko tae te wā o Tūhoe ki te tūhono ki ngā iwi taketake o te ao, i runa i ngā tikana a Tūhoe hei ārahi i a tātou. Mahara ana au ki a Nanny Haupai, ki a Nanny Jack. Tuia ki tēnā, ko te kanohi kitea o te Pāti Māori ki Tāmaki Makaurau tērā i tūhono ki te kaupapa, he āki i te mana nui o te pōti ki ōna uri. E raru ana te nuinga o ngā Māori i tēnei wā, ko ētahi kua whakawhitingia ki rārangi pōti kē, kua mukua rānei ngā ingoa, nō reira i te nuinga o tēnei hīkoi roa, poto rānei a mātou, ko tā mātou he āwhina, he āwhina i ngā Māori kai te rangirua, i ngā whakararu, i ngā whakawai a te pūnaha me te kāwanatanga i tēnei wā. Ko te marae te ramaroa ki ngā tikanga mō ngā uri o te kohu ki te auahi nui, me te hiahia kia tū tonu ēnei wānanga whakatinana i te mana motuhake me te tuakiri Tūhoe ki Tāmaki Makaurau. Hoi anō, ko te rongoā matua kia hoki atu ai tātou ki tō tāua ūkaipō, ki a Te Urewera. Ā tōna wā, ko te toi Māori ka hoki mai, ko te rārana ka hoki mai, Ko nga ahuatana Maori ake ki te whakaora i te whare tanata. Te Okiwa McLean, Te Karere. E āta tirohia ana te reanga hou o ngā kaiwhakatangi kitā a Te Arawa i te putanga mai o tā rātou wananga hou a Toi Pūmanawa, i tū ki Rotorua i te mutunga wiki. E whā katoa ngā wānanga nei e aratakina ana e ngā kaiwhakatangi kitā a te kapa haka o Ngāti Whakaue a Eugene Temara rāua ko Tamahau Palmer Junior me te tautoko o Te Arawa Charitable Trust. Ana, he kaupapa e hui tahi ai te pūoro, kaua noa iho ki te kapa haka, engari kē ki ngā whakapapa huri noa i te motu. Kei a Raniera Harrison ngā whakamārama. Te manawataki o ngā kapa haka o Te Arawa. E whai ana kia pātuki tahi ki te waiata, kotahi tonu anō. Mai te te A, E, I, O, U, piki ake ki te panekiretanga. Koina te hiahia o tēnei kaupapa. Ā, koia rā tēnā te tāhuhu o Toi Pūmanawa, arā te wānanga mā ngā kairakuraku rangatahi i ngā kapa haka o Te Arawa. Yeah, they will be. Just look, we can see the coils on them. Ā, me te aha e ai ki ngā kaiwhakahaere, kua roa tēnei kaupapa e tāria ana. I kitea e māua ko Tamahau i te mimiti haere o te puna kairakuraku i roto o Te Arawa nei, ā, me te whakaaro ake ki te hunga rangatahi, ā, e hiahiatia ana te ako i tēnei, tēnei tūāhuatanga o te ako i te, te, te whakatangi kuta. Ā, ko tā te kaupapa nei he whānui kē atu i te parei rakuraku noa iho. He āta wānanga hoki rā i ngā pūkenga o te kairakuraku me te āhua o tāna tautoko i ngā kapa haka katoa o Te Arawa. I just want them to be able to see not just one view that they have at the moment, to just actually see like my view, the bro's view as well, uh, Eugene, uh, Eugene's uh, view as well. Tekau katoa ngā rangatahi o Te Arawa kua whai wāhi mai ki te rangapū tuatahi, me tāna whai ki a Te Arawa tonu te kounga. Ahakoa e rangatahi tonu matou, ke kaore matou kia haere ki te, ki o matou hapori ka tohi, tohutohu engari kia āta āwhina, kia āta āwhina. i ō mātou pakeke. I ēnei pūkenga, i ēnei kurahuna, ki tōku kapa, Tūhourangi Ngāti Wāhia o te kapa. Ā, kia mau hoki rā te manawa taki. Some people they'll get their guitar and look at it like this. O ngā kapa haka katoa mai i Maketū ki Tongariro. It's all the things that we learnt is just to put into them so so that they can actually not just have that one view that they have at the moment to actually pick and choose the things that they like out of it. Ki eke tonu mai rā ki te paepae poto o ēnei wānanga. Raniera Harrison, Te Karere. Ana, ka whakawhiti mataora atu tātou ināianei ki tō tātou manu kāewa a a Harata Brown me te mea hoki he manuhiri kei tāna taha. Kei a koe te wā Harata. Āe, tēnā koutou katoa e mātakitaki mai nā. Kei taku taha i tēnei wā, āe, he minita, mana nui, ā, ko Mister Jones. Nō reira, tēnā koe e te rangatira. Kia ora, kia ora e kō. Nā, kātahi anō koe ka mutu te hui me ō tāua nei iwi o Te Hiku o Te Ika. E iwa ngā minita, e hia kē nei, ā, ngā āpiha o ēnā minita, tōna 60 tāngata i roto i tērā hui katoa. Nō reira, he aha ngā hua ka taka ki ō iwi, Ngāti Kuri, Te Aupōuri, Ngāi Takoto, Te Rarawa me Ngāti Kahu o Te Hiku? Āe, ko te hui tuawhitu, tuawaru pea tēnei, ko tōna tikanga me rapu i waenga tonu i ngā āpiha, ngā minita me ngā upoko o ngā iwi ērā toronga o tāua i te hiku o te ika he huarahi. Ā, e whakawhiwhia he herini, e whakawhiwhia he ratonga, ā, kia māmā ai te noho, kia, kia hohoro ai te tupu o te ao ohanga ki reira. Ā, me taku pōuri, tā te mea, ahakoa kua whakawhiwhia he pūtea ki Te Tai Tokerau mō te mahi whare, kāhore anō ngā whare katoa ki oti. Kei te punga wereweretia, kei te whai hekaheka rānei te pūtea i roto i ngā kokorutanga kei hea noa atu kei Te Tai Tokerau, engari tāku i, I mea ai i roto i ērā nohoanga tahitanga i te rangi, i te ahiahi niki, he hīkaka, nē, he kaikā ana te hau kāinga ki te waihanga whare. And ko ērā ko te taha ki ngā tēngi wai, te taha ki te hanga i ērā ahumahi mā ngā tāngata o te, o te rohe, he mahi whakapakari. Ana, Ko tētahi o ngā kaupapa matua i kōrerohia ko te taha ki te aquaculture, ahumoana. Nō reira, he aha ngā kōrero e taea nei e koe te whāki atu ki te ao, ka aha koutou ki te hiku? Āe, nā, ko te nuinga o ngā kōrero kua whakawhiwhingia atu, kua hurihia atu ki a Tama, ā, māna e kōrero tā te mea he kōpū puta tahi ā mātou ko ērā toronga o tātou, o tāua i waenga tonu i Te Tai Tokerau. Engari, ki te whānui te titiro, ko te nuinga o ngā purapura kūtai e whiua mai ana ki uta i Te Oneroa-a-Tōhe. Nā, e haria haeretia ana tērā wētahi kaupapa kei Te Waipounamu, kei te rapu rātou me pēhea rānei ngā purapura e puta ai rā roto i te whakatupunga ki tētahi tēngi ki uta. Engari māku te kī, ko te nuinga ka whiua mai ki uta, ā, mai te takere o te moana. Ki te kore ngā purapura e kitea tonutia, ki te kore ngā purapura e whiua tonutia i runga i te Oneroa-a-Tōhe, nui te raruraru ka pā mai ki ngā kamupene mahi kūtai, ā, nui noa atu te hiahia o te ao ki te kai i tēnā momo mātaitai, ahakoa te whāngai i ngā mōkai. E hurihia ana ko te kūtai, ka kīnakitia ki ētahi atu o ngā mīti, ka whāngaitia ngā kīrehe me ngā tori me ētahi atu o ngā mōkai o te ao. Ana, i te rā horoi, i hoki atu koe ki tō rohe kāinga o Te Tai Tokerau, ā, ehara koe i te makau ki te, ki te tini, ētahi e porotēhi ana i waho mai, ā, i ō hui, ā, mō ērā kaupapa, ā, whakahohoro, ā, nō reira, He aha te take ka koke tonu koe, ā, me te kite arā tonu te hunga whakatūtū puehu me te kī ake e hē ana ō mahi, e pāwhera ana koe i te moana? Ā, horekau ōku taunu i tērā kōhine i roto i a Ngāpuhi a Huhana. Ā, koia te kai retireti. Ā, koia e hutihuti ana i ngā reti o aua keretao. He mea, he poka noa ana te whakahē i ahau. Engari koe tena te āhuatanga o te mahi whakatumatuma i waenga tonu i Te Tai Tokerau. Ā, nāku te kī ki a rātou taua wāpu ki Te Pēwhairangi, ā, me hanga. Ā, kaua rawa atu e whakarongo ki ngā wāhine pērā me te wahine Pākehā e amuamu ana ka matemate ngā tohoraha ki te tū tēnei wāpu. Engari. Koinā anō te huarahi ā, ka, ka whakaaengia ai tēnā wāpu mā roto i te ture pūāhei wawe. Nā, waiho ko ngā kaipūtaiao, waiho ko ngā kōrero ka kohikohia rā roto i ngā mahi ōhanga me ngā mahi taiao hei pūtaiao hei whakatau i tēnei kaupapa. Mō te wāhanga ki ngā onepū, e mara, ki te kore he onepū me pēhea rānei te papa raima ka, ka, ka mea, ka oti. Ko te hunga e whakahē ana i ahau i roto o mea, i roto o Whāngarei me ngā kaiwhakatetē i Ruakākā, katoa o rātou whare he, he me mahi ki te papa raima. He aha te papa raima? Ko te onepū o te moana. Nā reira waiho, Mā raro i te ture e kōrero neki au ki a koe, e whakatau mehemea e tika ana kia whakawhiwhia he pūāhei ki te kamupene e hiahia ana ki te haukerikeri. Mō te wāhanga kia mea, kia patu harakeke me te parawhau, he mea, waiho kia peke, waiho kia kōrero, waiho kia pahū. Tā te mea, koe tēnei te āhuatanga o te ao tōrangapū, he kupu anō Tāhau, he kupu anō tāku, ki te kore koe e manaaki i ērā, ēnei kupu ōku, tūtaki tahi tāua kei te wā pōti, hei te paunga o tērā tau. Pātai whakamutunga poto nei, ki ō whakaaro, ringa ki runga i te manawa, e mahi ana koe i te mahi tika mō te taiao? Āe, tā te mea, ēnei, ēnei kaupapa e kōkiritia nei e ahau, ehara i te mea nā runga i te nui o taku reo ka oti. Ka oti i raro i te ture, kua whakaaengia, kua āminingia, kua whakamanangia i roto i te Whare Pāremata. Penehia ana te tangata te tīni, te whakarerekē i tēnā ture, haere mai ki te papa whakataetae o te ao tōrangapū. Hei konā whakatatūngia ai, pēnā ko A wai atu rānei, ko ahau rānei, te pāti kei tōku tuara, ko wai rānei katoa. Kawe waiho ko ngā reo whakakake e hiahia ana te whakararu i ahau, waiho ko te papa whakataetae tōrangapū, haere mai ka kite ahau i a koutou hei te paunga o tērā tau. Kua pau te wā ki a tāua Mister Jones, otirā, hoki atu ana te rākau kōrero ki a koutou mārena. E tuku mihi ana ki a kōrua mō ēnā kōrero, Harata Brown, Minita Shane Jones. A muri ake i ngā whakatairanga, kua tohua te toa o ngā whakataetae rīki o Waikato. Kia mau tonu mai. Hoki mai anō ki te hākinakina kua tohua te toa o ngā whakataetae rīki o Waikato, ana ko Ngāruawāhia tonu. Koinei te wā tuatahi kua riro te karapu nei i te taitara i roto i ngā tau 14. Nei rā te purongo a Pōtaka Maipi. Kua roa rawa a Ngāruawāhia e tatari ana. Been waiting a few years for this, you know. Yeah. Well, Maren just said to me, I can die happy now. Nice, nice grandson, isn't he? I'm going to give him a kick in the ass later for saying that, because I've got many more birthdays to come, many more finals to come. Nā rātou tērā i te mea i, i tatari rātou mō he wā tino roa ki te mau tēnā, tēnā taonga a te AS Muir. Aui, aui, au! Hands are hard! He ōrite ki te whiringa toa o tērā tau, Ngāruawāhia ki a Taniwharau. Taniwha! Oh mate, absolutely outstanding the Waikato Rugby League Grand Final day. We had three matches here and uh, Taniwharau and uh, Ngaruawahia Panthers in the premier competition. Outstanding effort from uh, the Ngaruawahia Panthers. E 16 ki te 80 te whakamutunga ki a Ngāruawāhia. I tērā tau, i toa a Taniwharau i ngā tau i mua i tērā, ko Tūrangawaewae, nō reira, ko Taniwharau nō Ngāti Mahuta, ko Tūrangawaewae nō Ngāti Mahuta, ko ētahi o mātou nō Ngāruawāhia nō Ngāti Mahuta, nō reira, ko Ngāti Mahuta ngā toa o tēnei rangi. Ahakoa te aha ka ngana a Taniwharau. Koirā te kēmu whutupōro, tētahi tau ka taea, orite ki te rā nei, kāre mātou i eke ki tērā taumata engari pūmau tonu ana ki ōku, ki ōku, ki ōku brothers i tēnei wā. E 114 tau te pakeke o te karapu o Ngāruawāhia. E. E tika ana te kōrero, kua roa te wā, ā, i hinga i tērā tau ki tēnei karapu tonu ki a Taniwharau, ā, hoi anō i te rā nei, ā, ko mātou i waimarie, nō reira, e harikoa ana, ā, te ngākau, mō, kaua mō mātou anake ngā kaitākaro engari mō te karapu. Pōtaka Maipi, Te Karere. A muri ake i nga pānui hoko ko Koina mo Te Karere. Koina a tātou kōrero mō tēnei rā, hoki mai anō āpōpō. Noho ora mai. Ko te reo te take.